Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ingkang kula muliaken Buya Haji Badruddin, ingkang kula muliaken jamaah Majelis Taklim Raudhatul Thalibin Al-Mutawaddiin, ingkang mugi-mugi tansah dhateng lindunganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Tsumma ila hadrati Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi qaddasallahu ruhahu wa nuruhu wa tarihahu. Wa ila hadrati Haji Muhammad Syekh Haji Muhammad Baqi Asrul Muhammad Syaikhul Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa liwalidayya amin. Lajengaken pengaosan kitab Hidayatul Hidayah wonten halaman 17, teks bab nerangake tentang wudu, adabe tata krama. Wajtani lan ngaduhana sapa sira fi wudu ika ing dalem wudune sira, ngaduhana napa sab'an ing pitung perkara. La tangfut siji ojo nipratake sapa sira yadaika ing tangane sira fatarosha maka niprat apa alma'u banyu. Perlu diperhatikan dalam berwudu untuk menghindari 37 hal ini. Yang pertama yaitu dilarang untuk nyiprataken. Berarti saat sambil wudu terus digebrek-gebrekaken, itu dilarang. Fatarosha alma'u, yang mana nanti airnya akan nyiprat. Terlebih lagi yang berwudu di ina, di wadah yang kolil, di air yang sedikit. Nanti ketika dicipratkan airnya masuk ke wadah atau ke air yang sedikit itu, maka termasuk air mustakmal dan tidak boleh untuk berhadas lagi, untuk menghilangkan hadas lagi. Wala tulatim lan kapindo ojo nang kepake sapa sira wajhaka ing praupane sira, wala roksaka lan ora sirahe sira bilmai kelawan banyu latman kelawan tangkepan temenan. Maksudnya tangkepan berarti di kayak ngepretaken truk ngono, mboten angsal. Ya melarani nanti. Berarti mulai wudu ya alon-alon mawon, mboten usah truk niku. Mboten usah di kayak nglarani mboten angsal. Wala tulatim wajhaka. La roksaka bilmai latman. Niku sing kali larangan ketika berwudu, dilarang memperkeraskan ketika membasuh wajah dan membasuh sirah. Wala tatakallam lan ojo ngomong sapa sira, aja ngobrol sapa sira fi asna'il wudu'i ing dalem tengah-tengah wudu, ing dalem proses berwudu. Dilarang untuk ngobrol berkata ketika berwudu, tapi tidak sampai derajat membatalkan wudu atau tidak sahkan wudu, tidak, hanya dimakruhkan saja. Tapi kalau menurut Imam Ghazali dimakruhkan, sedangkan menurut Imam Nawawi
yang mensyarahi kitab ini tidak ada dalil yang memakruhkannya. Ya cuman tidak baik. Ada boten asal ngobrol ketika berwudu. Karena ada hadis ketika mandi sama tenggiki hadisnya ketika mandi menghilangkan hadas besar, terus ngobrol wonten namanya umuhani ngobrol. Ya kok berkata terus boten apa-apa tetap sah. Itu dalil yang mengatakan berbicara ketika menghilangkan hadas itu boten apa-apa, tapi tidak sampai derajat makruh. Nah, menurut Imam Ghazali makruh tapi tidak sampai derajat membatalkan wudu atau mentidakkan wudu. Itu ngobrol dalam berwudu. Wala tazid lan aja nambahi sapa sira kaping sekawan larangan atau yang perlu dihindari. Wala tazid lan aja nambahi sapa sira fil ghusli ing dalem muasuh ala salati marratin ing atase telu pira-pira ambalan. Maksimal kalau bisa itu tiga ambalan 3 kali. 3 kali ketika satunya niku dihitung sing sempurna. Jadi maka kedua, ketiga kan itu sunnah. Sunnahnya niku taslis mengetiga kali kan. Niku sunnah. Dan tidak boleh berlebihan, tidak boleh menambahkan karena nanti termasuk takdir memubazirkan air. Itu larangan yang perlu dihindari, perlu dijauhi. Wala tazid fil ghusli ala salasi marratin. 3 ambalan maksimal. Baiknya adanya. Wala tukasir selanjutnya ojo ngakehake sapa sira sobal maki ing ngesokake banyu min ghairi hajatin saking tanpa hajat. Mungkin itu 3 kali beda mubadir maksimal 3 kali ini juga dilarang memperbanyak mencurahkan banyu. Saking perangsane banyune akeh terus di endah ora apa-apa di kocor-kocorna ya. Tambah yakin padahal enggak ada hajat milwiri hajatin. Bimujarrodil waswasati kelawan ngilangaken waswas. Kelawan nyepiaken waswas. Falil muwaswisina karena setuhune piro-piro wong kang waswas. Falil muwaswisina. Oke. Bimujarrodil waswasati falil muwaswisina maka maring wong kang waswas nggih. Falil muwaswisina maka maring wong waswas syaitonu utawi syaiton iku yadhaku ngakak sapa syaiton bihim kelawan muwaswisin. Falil muwaswisina iku maring wong kang waswas syaitonu utawi syaiton yadhaku gemuyu sapa syaiton bihim kelawan waswas muwaswisi lawan mongkang padha waswas. Niku bahwa orang yang waswas dalam menghilangkan hadas niku digemuyuni dening setan, dihina dening setan. Jadi wonten nate pas ngaos niku jare ustaz teng kebon jambu menika pamane wonten wong wuju bolak-balik men karena sami niku nek dijebuna bae dibaling bae di niku ya di mencolotake mawon niku endang ngilangaken waswase. Ya karena niku sing arane waswas niku godaane setan. Ngriki yuqalu lahu alwalhan. Walhan niku salah setunggal jenis setan sing menggoda biar manusia waswas dalam hal toharo. Niku wonten namanya walhan. Ngriki teng sarahe jenis setan niku wonten 9. Salah setunggalnya walhan. Wonten sing namanya khonzab. Niku waswas endah dalam hal sholat. Terus wonten sing namanya zalanbur. Zalanbur niku sing teng pasar sing menggoda endah curang endah niku ya kata wonten 9 setan jenis setan. Ning walhan niku membisikkan biar waswas dalam hal toharo. Salah setunggalnya dalam hal wudu. Niku namanya walhan. Wala tatawattu lan ojo wudu sapa sira bil ma'i kelawan banyu al musammasi kang den panasaken dening panas matahari kang dipepek. Dilarang berwudu menggunakan air yang
terkena panas matahari, maksudnya sih sengaja dibakar terkena panas matahari. Karena memang menurut penelitian mesti ada molekul-molekul yang racun akan menjadi racun. Larangan dalam Islam mesti wonten hikmahnya. Di salah satu kali itu dilarang menggunakan air yang dipanaskan oleh panas matahari. Beda kali panas dengan kompor atau dipanaskan dengan yang lain. Kalau dengan panas matahari akan merusak molekul-molekul air sehingga akan beracun, ya, menjadi penyakit nanti. Wala minal awani lan aja wudu saking wadah al-sifriyati kang kuning. Tidak boleh pakai wadah kuningan, maksudnya besi kuningan itu tidak, ya salah emas ngoraya besi kuningan benar. Jadi karena akan merubah molekul-molekul air. Nah, fahadihi maka utawi iki, fahadihi sab'atu maka utawi iki kang pitu iku makruhatun den makruhaken fil wudu'i ing dalem wudu. Ya, ini 7 perkara yang tadi disebutkan oleh Imam Ghazali untuk tidak dilakukan atau dihindari dalam berwudu niku dihukumi makruh. Yang pertama ini apa? Nyiprataken toya, nyiprataken tangan, terus tidak boleh nangkepaken atau ngepretaken maring wajah. Terus tidak boleh berbicara, tidak boleh menambah maksimal 3 kali, tidak boleh memperbanyak buyur air tanpa hajat, tidak boleh berwudu dengan air yang dipanaskan oleh matahari, tidak boleh berwudu dengan air yang dengan wadah kuningan. Itu larangan itu dihukumi makruh fil wudu. Wa fil khobari lan ana riwayat ing dalem siji khobar annaman setuhune wong zakaro kang dikiran sapa siman Allah ing Gusti Allah ing wudu'ihi, zakaro kang eling sapa siman Allah ing Gusti Allah ing wudu'ihi ing dalem nalika wudune siman toharo maka nyuciake sapa Allah Gusti Allah jasadahu ing jasade siman kullahu ya sekabehane jasad. Waman lan utawi sapa wonge iku lam yadkur ora eling sapa siman Allah ing Gusti Allah lam yutohhir maka ora nyuciake sapa Allah minggu saking siman ilama angin barang asoba kang mikenani hu ing ma opo alma banyu. Nah ini wonten hadis bahwa barang siapa yang ingat kepada Allah ketika berwudu maka Allah akan mensucikan jasadnya semuanya, baik zahir maupun batin. Dan barang siapa yang tidak ingat kepada Allah ketika berwudu, maka Allah tidak akan mensucikannya yang batin kecuali apa yang kena air wudunya itu. Maksudnya pripun? Maksudnya ingatan lagi salah satu gale maca bismillah ketika mau berwudu. Ingat kepada Allah dengan membaca bismillah ketika awal wudunya. Maka Allah akan mensucikan ketika kita baca bismillah. Salah satunya ketika berarti awal astoran ya, nyela-nyelani asto sambil membaca bismillahirrahmanirrahim. Maka Allah akan mensucikan jasad kita lahir dan batin. Tidak hanya yang terkena wudu toh, tapi semua lahir dan batin Allah akan mensucikan jasad kita. Tapi kalau tidak membaca bismillah atau tidak juga berdoa, makanya berdoa yang tadi kemarin disebutkan, maka cuman menyucikan apa yang dohirnya saja, yang terkena air wudu saja, tidak mensucikan seluruh tubuh, seluruh badan. Dan ini wonten khobar, wonten hadis seperti itu. Nah, ini pun wudu tentang masalah wudu. Nah ini bab anyar ada bulu husli utawi tata kramane adus. Sasampune wingi istinja terus wudu terus niki adus ada bulu husli. Faida asobatska maka nalikane ngenani ka ing sira apa janabatun junub. Ketika kalian terkena hadas besar atau junub min ihtilamin saking sebab ngimpi metu mani au biqain atawa saking sebab jima, baik itu karena mimpi basah
ataupun karena jima suami istri, fakhul maka ngalapa sopo siro al ina'a ing wadah, maka ambillah air, maka ambillah wadah, ilal muhtasali maring panggonan adus, maka ambillah wadah maring panggonan adus. Ini zaman dulu belum memakai bak mandi, itu masih pakai ya baskop atau apa mau diwadahi terus digawa maring tempat adus. Nah sekarang sudah ada bak, sudah ada kamar mandi, ya tinggal masuk ke kamar mandi. Waghsil lan basuha sapa sira lan ajusa sapa basuha. Waghsil lan basuha sapa sira yadaika ing tangan lorone sira awalan awalan ing dalem kang kawitan salasan kelawan ping telu. Ya, pertama setelah tadi menyiapkan air di tempat untuk mandinya, kemudian pertama membasuh tangan terlebih dahulu. Nanti kan tangan juga itu yang akan menjadi gayungnya, cipuknya. Maksudnya yang nyekel cipukan tangan, jadi bersihkan tangan terlebih dahulu 3 kali, dibersihkan efek-efek tangan. Wa azil lan ngilangake sapa sira ma ing perkara ala badanika ing atase badane sira min qadarin saking kotoran. Mbon, sawise tangan, kemudian 3 kali tangan sudah, kemudian menghilangkan kotoran yang ada di badan terlebih dahulu. Contohnya ada umpamanya kencing terlebih dahulu, atau ada eces atau ada apa yang dihilangkan, dihilangkan terlebih dahulu najis-najisnya, kotor-kotorannya. Nah setelah itu watawaddu lan wudu sapa sira kama kaya barang sabako kang wis dingin apa mak. Wudulah seperti yang telah dijelaskan kemarin-kemarin. Berarti sawise tangan menghilangkan kotoran terlebih dahulu, kemudian wudu terlebih dahulu. Ini belum mulai niat mandi, belum mulai guyur mandi. Fi wudu'ika lis-shalah ma'a jami'i da'awati bareng sertane sekabehane pira-pira doa. Wa akhir lan ngakhiraken sapa sira ghusla qadamaika ing basuh dlamakan lorone sira kaila yadhi'a supaya orang nia-niaake apa alma banyu, supaya orang sia-sia apa alma banyu. Ya, kemudian setelah wudu, kemudian diakhiri sama membasuh dlamakan, 2 dlamakan. Fa idza faragta maka nalikane rampung sapa sira minal wudu'i saking wudu fasobba maka ngesokake sapa sira almaa ing banyu ala roksika ing atase sirahe sira salasan kelawan ping telu. Nah ini baru nanti mulai niat wudu, mulai niat mandi janabah, mandi junub. Wa anta utawi sira iku nawin wong kang niat rof al hadasi ing ngilangake hadas minal janabati saking jinabah, saking junub. Nah, niki berarti membasuh tangan 3 kali terlebih dahulu niku tanpa niat, belum niat mandi. Kemudian menghilangkan kotorannya terlebih dahulu. Nggih, kodare terlebih dahulu. Kemudian berwudu terlebih dahulu sebelum mulai mandi. Nah, dengan ketentuan yang sudah dijelaskan. Setelah itu baru mengambil air untuk membasuh ros dari kepala sambil niat nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari. Nah, niku fardhu lillahi ta'ala. Nah, niat untuk menghilangkan hadas besar. Summa ala syakika al aiman. Summa ala syakika nuli ing atase sisi siro al aimani kang tengen salasan kelawan ping telu. Niki sirah ping telu, kemudian setelah itu badan sebelah kanan terlebih dahulu 3 kali. Kemudian badan sebelah kiri 3 kali. Summa alal aisar nuli ing atase awak kang kiwe salasan kelawan ping telu.
wadluk lan ngosok-ngosok sapa sira ma ing barang akbala kang madhep apa ma min badanika saking badane sira wa ma lan barang adbaro kang gureni mungkuri apa ma ing apa ma saking badane sira salasan kelawan ping telu kemudian di kosok-kosoki bagian depan bagian belakangnya dan meratani seluruh badan airnya itu. Dan itu tata kramane adus wa khalil. Kemudian khalil nyela-nyelani sapa sira sya'ra sika ing rambut sirahe sira walih yatika lan jenggote sira wa ausil lan nekanana sapa sira almaa ing banyu ila ma'ati fil badani tumeka maring lempat-lempitane badan. Nah niku harus seluruh badan atau seluruh tubuh kena ya umpamanya lempit-lempitane weteng sing lemu di kan ana lempit-lempitane dan iku kudu kena. Bahkan umpamanya jaler ya terutama wadon kudu dodok riyen ya. Umpamanya dodok niku nek katon yo kena. Belakang katon kudu kena. Begitu juga yang laki-laki maupun perempuan umpamanya dodok pokoknya katon iku sing kudu kena. Sing di dalam bagian dalam iku mboten kudu kena. Itu kan sing kudu kena bagian luar, salah satu bentuk bagian luar ketika dodok katon. Terus yang biasanya supen niki apa namanya bedel, niku be kudu di niku kudu dikena. Nah, biasanya kesupen pamane bedel kan lempat-lempit jadi pamane mboten dikosoki ya kadang mboten kena. Betul, perlu diperhatikan. Kecuali sing bodong. Sing bodong harus maju. Laka mudele. Mau mundur ya maju Mas. Ila amal ati bil badani tumeka maring lempat-lempite badan. Warnada bitis sya'ri lan tumeka maring pira-pira nggon cukule rambut rambut khofa kang arang apa ma minggu saking rambut wa malan rambut katufa kang tetel apa ma minggu saking katufa kang tetel apa ma. Baik itu yang arang maupun yang kandel niku harus kena semua. Tempat cukulnya rambut dan niki kulit nggo cukulnya rambut niku kudu kena sedoyo. Walaupun jenggotnya tebel, ngoraya rambutnya kandel dawa kudu kena semua. Kudu kulitnya itu kudu harus terkena air semua. Itu ketika hadas besar, hadis mandi junub. Ketika wudhu kan kemarin kalau kandel itu tidak apa-apa, tidak terkena. Kalau apa namanya kalau tidak kandel arang, kalau arang itu harus terkena. Kalau mandi itu harus terkena semua, baik arang, rambut-rambut yang arang maupun rambut-rambut yang kandel. Itu tebal harus terkena semua oleh air wudhu. Wahdar lan ngati-ati sapa sira antamasa ing yen tah ngusap sapa sira zakaroka ing zakare sira wong lanang ba'dal wudu'i ing dalem sawise wudhu. Fa'in asobatu maka lamun ngenani hu ing dakar apa ya duka tangane sira fa'id maka belenana sapa sira al wudu'a ing wudu. Niki kan sederenge mandi, sebelum mandi kita wudu terlebih dahulu. Nah, maka hati-hati ketika mandi niku ngosok-ngosoki dakar. Ketika kita terkena apa namanya dakar lagi berarti wudune batal. Wudhunya batal otomatis kalau mau sholat, mau melakukan yang tidak boleh berhadas kecil harus wudhu kembali. Aid ngulangi wudhu lagi. Nah, ini pengen boten batal, ngosok-ngosok ini ngangge efek-efek bagian luar. Karena yang membatalkan itu efek-efek bagian dalam. Berarti umpamanya niki sing tertutup, niku umpamanya terkena dakar, maka yang membatalkan itu ini ngangge niki boten bagian luar. Semua dakar, semua bagian dakar nggih. Kali wetenge. Kok gampang wudu malih wonten. Nggih, wudu malih saged, wudu malih. Ning enak sih pakung niku teng kali ngore tuh bakal langsung ingat jebul langsung niku kenapa paling tinggal dikosok-kosok kok. Nggih, Pak. Niate pas kena air pertama pas belum. Teng kali.
Ya umpamane ngati-ngati nggih, mending kudu malih mawon iki umpamane karena atis endak rasa kudu malih ngangge niki bagian luar kepek-kepek. Umpamane ngati-ngati kudu malih. Fa'id al-wudu. Wal faridatu lan utawi perkara kang fardu min jumlah dzalik saking golongane mengkonon-mengkonon mazkur kullihi ya sakabehane mazkur iku aniyatun niat wa izalatun najasati lan ngilangaken najis wasti'abul badani lan merataaken badan bil husli kelawan adus. Ini menurut Imam Ghazali fardune adus dari tadi penjelasan harus seperti ini tapi yang fardunya saja itu cuma ada 3. Nopo? Yang pertama niat ketika apa? Di awal membasuh, yaitu tadi ketika pas membasuh mengguyur kepala niku mulai niat nawaitul husla di dalam hati. Kemudian yang kedua fardunya izalatun najasati, harus menghilangkan najis. Yang ketiga isti'abul badani bil husli, meratani badan dengan membasuh dengan airnya. Dan itu menurut Imam Ghazali ada 3 fardu dalam hal mandi, yaitu niat, menghilangkan najis, kemudian meratakan badan dengan air. Dan itu harus rata, terkena semua. Lubang-lubang juga yang kelihatan, maksudnya yang dari luar kelihatan itu harus kena. Mulut dan apa mangap kelihatan itu harus kena. Kayak tenggorokan mboten usah kena. Sing tertutup mboten usah kena. Nah niku fardune mandi. Wa fardul wudu'i lan utawi fardune wudu iku ghuslul wajhi, basuh wajah, wal yadaini lan tangan loro, ma'al mirfaqaini tumeka maring sikut loro, ma'al mirfaqaini bareng sertane sikut loro, wa mashu ba'di ra'si lan ngusap sebagian ndas, wa ghuslu rijlaini lan ngwasuh sikil loro. Nah perlu diperhatikan di sini mashu ba'di ra'si bukan mashu ba'di sya'ri. Biasanya kan umpamanya salah sing pengertian maksudnya sing salah pengertian mashu ba'di sya'ri cuman mengusap sebagian rambut. Jadi umpamanya sing rambutnya dewa kayak ini kitopnya mboten sah. Maksudnya rambut yang termasuk kepala. Maka kalau rambut yang bukan termasuk kepala ketika dipanjangkan tidak termasuk bagian kepala, maka itu bukan termasuk bagian kepala. Nah, ini perlu diperhatikan. Jadi mau ngusap kepala cuman rambut sing dawa terus dimonong mboten angsal. Harus yang termasuk bagian dari kepala. Nah, niku bahasane mashu ba'di ra'si. Wa ghuslu rijlaini lan ngwasuh sikil loro ilal ka'baini. Nah, tong iki ilal tapi bermakna ma'a sertane kiyongan loro. Marrotan kelawan seambalan ma'an niyati bareng serta niat wa tartibu lan tertib wa tartibi lan tertib. Dan urut-urut teng Al-Qur'an cuma disebutkan 4 fardhu wudu toh, 4 rukun wudu. Yang tadi membasuh wajah, membasuh tangan, mengusap sebagian kepala sama membasuh kaki. Cuman sekawan toh. Nah niatnya sing pundi? Niatnya niku teman Syafi'i kan innamal a'malu binniyat, bahwa wudu termasuk amal, maka harus didahului oleh niat. Kemudian tertibnya dari mana? Tertibnya niku karena miki runtutannya teng Al-Qur'an kan runtut niku mulai dari wasilu wujuhakum wa aydiyakum ya dan ila akhirih. Wa musahu biru ya wonten niku. Dan niku berarti tertibnya diambil dari runtutan di ayat Al-Qur'an tersebut. Jadi menurut mazhab Syafi'i ada 6 fardu wudu yang perlu diketahui niat dan sampai yang terakhir yaitu tertib. Wa malan utawi sapa wa malan barang perkara ada kang liyani ha ing ma ada kang liyani apa ma ha ing enem mau 6 perkara iku sunanun dihukumi sunnah muakkadatun kang den pupuhaken
fadluha utawi keutamaane sunnah muakkadah iku kasirun akeh wa thawabuha lan utawi ganjarane sunnah muakkadah iku jazilun agung wal mutahawinu lan utawi gegampang biha kelawan sunnah muakkadah iku khosirun rugi. Berarti tadi kan yang wajib cuma 6, yang fardu cuma 6, yang lainnya itu sunnah muakkadah. Seperti awal membasuh epek-epek, kemudian berkumur, kemudian nyerot banyu, mari irung istinsyak. Itu semua dihukumi sunnah muakkadah. Yang mana punya fadl, punya keutamaan yang sangat banyak ketika menjalankan. Kemudian berpahala juga. Berpahalanya besar, jazilun karena sunnah muakkadah. Dan orang yang gegampang wal mutahawin, dan ketika gegampang sunnah-sunnah itu meremehkan, madurga sunnah khosirun, maka termasuk orang-orang yang rugi. Naudzubillah. Ya kalau nggak ngerjakan nggak apa-apa, tapi nggak usah ngomong nggak gegampang madurga sunnah. Kecuali ketika buru-buru, ketika waktunya sudah mepet, baru malahan sunnah-sunnah itu menjadi haram ketika dikerjakan. Ketika waktunya mau hampir habis nih, sholat asar sholat asar waktunya hampir habis, mau masuk maghrib, maka tidak boleh untuk menjalankan sunnah, dilarang untuk menjalankan sunnah tersebut, langsung yang fardunya saja. Bal huwa balik utawi bal huwa balik utawi mutahawin bi asli faroidihi kelawan asal kefarduane mutahawin iku mukhatarun khawatiraken fa innan nawafila karena setuhune pira-pira kesunahan iku jawabirun tambalan lil faroidi kanggo pira-pira kefarduan, pira-pira perkara fardu. Nah, asale karena mutahawin gegampang perkara sunnah niku mengkhawatirkan kalau ternyata diteruskan meremehkan yang sunnah, nanti terus-terus akan bisa meremehkan sesuatu yang fardu. Nah, ini perlu diperhatikan. Yang biasa gegampang perkara yang sunnah, nanti akan biasa meremehkan, selanjutnya akan meremehkan perkara yang fardu. Jadi perlu hati-hati. Karena apa? Perkara yang sunnah itu jawabir atau tambalan untuk menambahi perkara yang fardu yang belum sempurna. Niku dengan perkara-perkara sunnah. Nah, selanjutnya ada tayamumi utawi iki bab nerangaken tayamum. Sekarang bab menerangkan tentang tayamum. Fa in ajasta maka lamun apes sapa sira an istiqmalil ma'i saking gunakake banyu li faqdihi karena sepiye banyu ba'da tolabi saking dalem sawise luru ba'da tolabi dalem sawise luru au likodri li udrin betul jelas tulisannya awli udrin atawa karena udur min marodin saking sebab sakit awli maniin atawa karena ono penghalang minal usuli saking tumeka ilahi maring ma min sabiin nyatane saking sato galak aw habasin atawa din hukum aw kana atawa ana opo alma'u banyu al hadiru kang hadir iku tahtaju butuh sapa sira ilaihi maring ma li aksika karena ngoronge sira au aksira fikika atawa ngoronge koncone sira au kana atawa ana apa ma iku milkan dadi milik li ghairi kamaring liyane sira walam yabi lan ora ngedol sapa siman illa bisamanin bi aksari illa bi aksari angin kelawan rega illa bi aksari angin kelawan luwih akeh min tamanin saking rega min tamanil misili saking rega sepadan au kana atawa ana
iku bika kelawan sira opo jarohatun tatu au maradun atawa penyakit takhofu kang wedi sapa sira minhu saking marad ala nafsika saking awak dheweke sira fasbir maka sabar sapa sira hatta yadkhula sehingga manjing apa waktul faridoti waktu kefarduan. Nah, niki tentang adabe tayamum. Pripun sih bisa tayamum diperbolehkan atau disyariatkan untuk bertayamum? Paling ajasta. Ketika kalian itu apes atau tidak mampu an istiqmalil ma'i dalam menggunakan air, ketika tidak bisa menggunakan air. Sebab apa? Yang pertama, lifaqdihi ba'da tolabi, sebab tidak adanya air. Tapi dengan syarat sudah mencarinya, sudah berusaha untuk mencarinya. Tapi kalau cuma zon saja, kayaknya laka banyu pentayamum boten sah. Harus dengan tolab, berusaha untuk mencari terlebih dahulu. Kalau sudah mencari, dikira kayaknya betul-betul wis yakin betul-betul karena sudah mencari, maka itu diperbolehkan untuk tayamum. Yang pertama ini. Yang kedua liudrin, karena udurnya sebab apa? Setunggal mim marodin, sebab sakit. Ketika sakit karena tidak bisa untuk berwudu dengan air, maka diperbolehkan bertayamum. Aulimaniin, atau karena ada penghalang minal usuli ilahi, yang ketika mau pergi ke tempat air itu ada penghalang, baik itu min sabiin satu galang, momennya di sana ada singa, di sumur sana ada singa, saya mau ke sumur sana ada singa, nanti takutnya dimakan. Ya niku mboten napa-napa tayang. Momennya cuma tembak. Momennya airnya toyane cuma teng sumur dikotok, mboten teng pundi malih. Mboten napa-napa dengan tayamum karena ada pencegah yang menuju ke air tersebut. Au habasin, atau dihukum lagi di hukum lah, maksudnya lagi baik niku karena hukuman ataupun karena lagi diculik kemudian tidak bisa untuk pergi kemana-mana, nah, maka tayamum saja tidak lockdown ya. Au kana atawa ana apa almaul hadir taju ilahi acika, atau ada air tapi disediakan untuk minum, airnya ada hanya sedikit dan hanya untuk disediakan untuk minum. Ketika kamu menggunakan untuk wudu, maka tidak bisa untuk minum, otomatis ngorong, nanti mati ya. Umpamanya ini suka mati. Au atsirofikika, atau ada air tapi untuk ngorongnya temanmu yang teman yang di situ di sekitar kamu, nah, maka tidak apa menggunakan tayamum. Contohnya termasuk air yang makruh untuk digunakan itu kan air galon, air yang disediakan untuk minum terus digunakan untuk wudu, niku makruh. Maksudnya yang makruh tidak diperbolehkan. Kecuali dengan umpamanya airnya memang akeh terus ya niku bisa diperbolehkan, dan air yang biasanya tidak ada niku bisa diperbolehkan. Aukana, atau ada air milkan diwirikan tapi bukan milikmu, ada air tandon umpamanya bisa ngwudu tapi duduk banyune sampean kabeh, nggak bisa untuk minta tapi bisanya untuk dibeli. Walam yabi illa bi aksaro min tamanil mithili, tapi dengan harga yang melambung tinggi. Pokoknya biasanya 2.000 ini kurang juta. Dengan tidak sepadan dengan harga biasanya, harga normalnya. Mumpung Cakendut. Dan itu mending tayamum, tidak disyariatkan untuk membelinya karena ini udur, termasuk udur. Aukana bika jarohatun wa marodun takhofu minhu ala nafsika, atau ada air sih tapi kamu punya luka yang mana ketika kena air itu tambah parah, kemudian udunnya tambah nyebar, tambah nyebar, lukanya ini ketika kena air mati, ya Suka mati. Ya niku saged dengan tayamum. Nah niku syarat-syarat atau sebab-sebab yang bisa dengan tayamum. Fasbir maka sobaro sopo siro hatta yadkhula waqtal farido. Maka nanti tayamumlah ketika sudah masuk waktunya. Jangan saya mau tayamum sholat dulu nih, maka
tayamumnya itu ketika sudah adzan atau sudah masuk waktu zuhur, jangan sebelum zuhur kemudian tayamum. Sumaksid nuli neja sapa sira. Sumaksid nuli neja sapa sira soidan kelawan lebu. Soidan ing lebu thayyiban kang suci alaihi ing atase lebu. Turabun utawi lebu kholisun kang murni, kholisun kang murni, tohirun kang suci, layinun kang alus. Oke. Maka ketika sudah syaratnya terpenuhi untuk melakukan tayamum, maka carilah debu yang apa? Yang toyib. Maksudnya debu yang toyib itu yang apa? Turabun kholisun, yang murni debu, tidak ada campuran. Tohirun, tur suci, harus suci. Umpamanya ada debu terus di atasnya itu umpamanya ada tai kucing, jangan dipakai. Layinun tur halus, debunya harus halus, jangan debu yang batu, ada batu-batunya nanti kan menyakiti. Ya, menyakiti. Jadi harus yang halus. Kalau batu kan bukan debu ya, umpamanya ada campuran sedikit batu itu ya tidak boleh. Harus yang halus. Adabnya. Fadrib maka mukulono sapa sira, ngusaplah bahasane. Alaihi ing atase turab ing atase debu bikafaika kelawan efek-efek lorone sira. Doman hale ngumpulaken baina asobika ing dalam antarane piro-piro drijine sira. Jangan dibeberkan, dikumpulkan seperti ini ketika mau ngambil. Nah, niki ada wan milani atas sapa sira istibahata fardhi sholati ing kewenangane fardune salat ing wenange fardune salat. Nah, maka niate nawaitu tayamuma listibahati fardhi sholati, niate kata seminggu ketika tayamum. Nawaitu tayamuma listibahati sholati atau listibahati fardhi sholati, sholat fardu. Wamsah lan ngusapa sapa sira bihima kelawan efek-efek loro wajhaka ing praupane sira kulahu ya sekabehane wajah marrotan kelawan sambalan wahidatan kang sepisan. Mboten usah taslis 3 kali, mboten usah sekali mawon. La tatakallaf aja merdi-merdi sapa sira isolal ghubab ing nekane lebu ila mana biti sya'ri tumeka maring pira-pira nggon sukule rambut, tidak usah sampai apa namanya debune endah umpamane jenggoten ya, debune endah lebet nang selatan nang nggon sukule rambut tidak usah. Berbeda dengan air. Kalau air kan harus. Nah, kalau niki debu tidak usah membebani, harus terkena nih. Sebenarnya pun berusaha untuk terkena semua pun cukup. Tidak usah membebani agar terkena gon cukule rambut, tidak usah. Karena ini berbeda dengan air, berbeda dengan niki kan termasuk rukhsah. Tayamum niku toharoh sing bentuke rukhsah. Khofa kang samar atau apa? Ning rambut apa ning arang. Khofa kang arang apa rambut, au kasufa atawa kandel apa rambut, atawa ketel apa rambut. Nah, niku baik yang arang maupun kandel tidak membebani, harus terkena debunya. Itu ketika tayamum. Sumangsa nuli nyopo ta sapa sira khotamaka ing ali-aline sira ketika mau tayamum, copotlah ali-ali terlebih dahulu ada biar tidak menyakiti. Nanti menyakiti kena ali-ali. Wadrib lan mukulana sapa sira durbatan kelawan pukulan saniatan kang kapindho mufarrijan hale menggangaken baina asobi ika ing dalam antarane piro-piro drijine sira. Nah niki ke apa namanya? Basuhan yang keduanya niku harus memegangkan. Ini kan basuhan pertama
nutup. Kemudian basuhan yang kedua harus membenggangkan. Baina asabiika ing dalam antarane pira-pira drijine sira. Wamsah lan ngusapa sapa sira bihima kelawan kafain yadaika ing tangan loro ma'amir fakoika sertane sikut loro. Nah niku ya mikir sawise muka sampun terus tangan sampai sikut. Itu juga satunya. Fa'ilam tastau'ib maka lamun ora meratani sapa sira huma ing karone fadrib maka mukulono sapa sira musapana sapa sira dorbatan kelawan usapan ukhra kang liyan. Tetap harus meratani tapi mungkin tidak sampai teliti harus terkena apa mana bisa ritosinya tapi harus meratani harus meratani. Oh, jangan dikeliling buat apa-apa dikeliling. Ini pendebu. Sumangsa nuli ngusapa sapa sira ida kafaika ing salah sijine efek-efek loro sira bil ukra kelawan efek-efek kang liyan. Wamsa lan ngusapa sapa sira ma ing efek-efek ma ing barang baina asabiika ing dalem antarane piro-piro drijine sira bitahlili kelawan nyelah-nyelahni. Nah niku ya, ketika basuh tangan kanan maka menggunakan membasuh tangan kanan menggunakan tangan kiri, membasuh tangan kiri juga menggunakan tangan kanan. Hah? Niki praktek. Niki boleh sing niki dari muka. berarti niki kan mendarat. Ya kudune buka ya. Bisa. Hah? Ya enggak sama-sama. Bisa menggunakan satu tangan atau bisa menggunakan dua tangan. Kalau dua tangannya ini Bu. Gelis ya. Kan ngono terus digebukin. Kali, umpamanya wis merasa meratani dua kali ya cukup. Kalau Dua kali harus dua kali. betul harus. Teknik ada be. Niki sing pertama kan nutup. Terus yang kedua wonten mari niki jadi saya Ghazali mani dorbatan saniatan yang kedua. Cuma teknik dua tok. Buatan ketiga kali. Ketika dua sudah cukup untuk meratani kan sebenarnya satu kali sudah cukup. Satu cukup. Tapi teknik saya Imam Ghazali nambahi dua kali sunat enggak. Dua kali niku tapi yang dua kali benggang. Ini kan yang satu kali nyungkup enggak. Yang dua kali benggang. Ketika dua kali niku sudah cukup untuk meratakan debunya, maka sudah cukup, tidak usah nambahin lagi. Kalau belum cukup, satu kali sebenarnya sudah cukup. Tayamum itu sekali sudah. Oh, enggak. Kemudian ngambil lagi. Oh. Terus dari ujung, niki biar tidak mustakmal, niki sing teng bawah ngangge ujung, kemudian sing teng atas ngangge sing parone. Jadi berarti kiri tuli. Kanan tuli. Kanan riyen. Tayamum riyen tetap kanan dengan menggunakan tangan kiri. Terus niki ya. Gampang. Wasolli selanjutnya ini untuk yang tayamum perlu diperhatikan. Sholli sholata sapa sira bihi kelawan tayamum fardun ing fardu siji wahidan kang sepisan. Untuk tayamum itu khusus satu tayamum satu fardu. Jadi umpamanya kalian memang memenuhi syarat untuk tayamum contoh. Terus tayamum masuk waktu maghrib, tayamum lah untuk sholat maghrib. Kemudian dikir-dikir ngaji-ngaji, terus sampai waktu isya harus tayamum lagi. Karena satu tayamum satu fardu. Kalau sunnah ini, wama lan barang sita kang kersa sapa sira anin nawafil saking pira-pira kesunahan. Kalau kesunahan terserah berapapun. Contoh satu tayamum satu fardu setelah membaca setelah sholat maghrib, sholat sunnah ba'diyah,
sholat sunnah, kemudian baca Quran. Dan itu kan Quran kesunahan juga, dan kesunahan boleh. Tapi kalau satu tayamum, satu fardu toh, untuk kesunahan boleh berapa? Al-Qasar. Al-Qasar boten diangsalkan, bahkan wonten sing mengatakan boten angsal, tapi wonten sing mengatakan juga angsal. Terus ikhtilaf lah bahwa ketika jam berarti sanes qasar jamaah. Iya jamaah. Ya, ketika jamaah ada ulama yang mengatakan memperbolehkan untuk tayamum, ada yang memperbolehkan, maksudnya ada yang memperbolehkan untuk tapi mungkin pemenang jamaah karena rukhsah lain ya, tayamumnya juga rukhsah lain karena nggak ada air ya. Gini mireng nate mireng mau nih wonten dua pendapat nih, ada yang memperbolehkan untuk jamak dengan tayamum, ada yang memperbolehkan, ada yang tidak memperbolehkan. Apa bunyi? Enggak. Bisilang. Gini gua wonten dua pendapat tentang jamak dengan tayamum. Kuat. Tadi satu fardu, satu tayamum, untuk sunnah bebas. Fa'in arota maka lamun ngersaake sapa sira ngarepake sapa sira fardun ing fardu siji sanian kang kapindho, ketika mau fardu lagi yang kedua kali fastaknif maka mulaina sapa sira lahu maring tayamum lahu maring fardu tayamuman ing tayamum akhara kang liyan. Ketika mau fardu lagi tadi ketika maghrib sudah, kemudian mau sholat isya tidak boleh bawa tayamumnya sholat maghrib, tapi harus tayamum lagi tayamum. Kemudian sedikit tayamum pun rampung, dan ini bab gantos, bab lain. Ada puluh kuruji utawi tata keramane metu ilal masjidi maring masjid. Keluar masjid, keluar rumah ke masjid niku wonten tata krama. Fa idza faragta maka lamun nalikane peragat rampung sapa sira minto harotika saking sesucine sira fasolli maka salat sapa sira fi baitika ing dalem omahe sira rakaat subhi ing 2 rakaat qabliyah subuh ing kana lamun ana opo al fajru fajar iku qotolaa teman-teman wis muncul wis terbit opo fajar. Kadzalika kaya mengkono nagur kana ana opo kelakuan iku yang alung lakoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki tata kramane maring masjid niki sawise sesuci tangi turu terus sesuci sebagai umpamane ihtilam, umpamane duwe junub janabah, maka disyariatkan untuk mandi besar. Setelah itu faiza farata min taharatika fasholli fi baitika, maka disunahkan sholat 2 rakaat lebih baik di rumah, sholat qobliyah subuh, sholat fajar, karena ada keterangan hadis bahwa sholat fajar, ketika kalian sholat fajar nanti akan dibangunkan gedung atau rumah nanti di istana di surga nanti bagi orang-orang ahli-ahli yang sholat fajar. Juga sholat fajar itu luwih apik daripada dunia dan seisinya. Ketika kalian menjalankan sholat fajar niku derajatnya luwih apik kali kekayaan dunia dan seisinya. Ya berarti orang katon niku karena orang katon nanti jarang sing congkan. Rebutan. Iya, umpamanya karton rebutan gitu. Nah, sunah bagus ya. Salat sunah kan afdole niku salate teng griya teng di rumah, salat sunah niku afdole. Kecuali salat tarawih. Salat tarawih niku wonten pendapatnya ulama moni afdole teng masjid karena untuk syiar Ramadan salah setunggalnya niku. Lockdown. Kalau perempuan sholat wajib saja bagusnya, di rumah, apalagi sholat sunnah. Tapi kalau sholat raweh juga tadi dengan dalil syiar, dengan tanda syariat sungkan. Kanjeng Nabi melaksanakan seperti itu dari Imam Ghazali. Tsumma tawajjah ilal masjid. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفينا وكريمنا ودخلنا ومولانا محمد اللهم ارزقنا عافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم اشف مرضانا ومرضى بيدنا ومرضى nilang ibu nilang saka wabarakatuh ibu nena wabarakatuh Haji Salam wabarakatuh Ustaz Jombroni. فإنك شافي لا شفاء إلا شفاءك ولا يغادر بعده سقما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة والسلام